Hola, hola, ¿cómo están? Bueno, y estamos preparándonos para comenzar ahora las lecciones del alfabeto, iniciando precisamente con las consonantes, que hay muchos de los sonidos que pareciera ser similar al español, pero no es así. Así que vamos a empezar el día de hoy con la primera consonante. Ya cuando estoy hablando del alfabeto, estoy hablando de las consonantes porque ya las vocales ya las vimos. Así que iniciemos con la primera letra del alfabeto. Esta letra es una letra que se considera bilabial. ¿Por qué se llama bilabial? Porque ponemos los dos labios juntos y desde las cuerdas bucales que son de aquí de la garganta, ¿verdad? Hacemos presión, emitimos el aire que vamos a sacar, estoy haciendo el sonido, yo me estoy comprimiendo la garganta y automáticamente pareciera que me sofocara. Entonces, ahora, junto a los labios, b, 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 b. Ese es el sonido de la B, labial. Por ejemplo, con la primera palabra, baby, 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 ba, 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 baby, big, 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 between, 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 between. Por ejemplo, aquí tenemos el verbo be, be, de William Shakespeare, ¿verdad? To be or not to be. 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 Recuerden que la práctica les va a ayudar mucho. Aquí tenemos el schwa. Back, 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 back. Better. O si quiere decir con el inglés británico, better, better, better. Americano, better, better, better. Y bueno, tenemos but. Y tenemos aquí un ejemplo que nos puede servir para practicar el sonido del but. I like this, but I don't like that. I like this, but I don't like that. I like this, but I don't like that. About, about. This lesson is about the B sound. This lesson is about the B sound. This lesson is about the B sound. About, about, about. Esta palabra tenemos aquí probably, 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 probably. Y lo puede practicar varias veces para que les salga el sonido. Probably, probably, probably. Probably, probably, probably. Ahora, it's probably going to rain today. It's probably going to rain today. It's probably going to rain today. I'm probably going to teach you another lesson. I'm probably going to teach you another lesson. I'm probably going to teach you another lesson. Maybe, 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 maybe I'll go out later. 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 Later.
later. Maybe I'll go out. Maybe I'll go out later. Una práctica que yo usualmente siempre suelo decir es que para poder practicar podemos ir palabra por palabra. Empezamos con la primera y luego la segunda y luego repetimos todo. Por ejemplo, maybe, maybe I'll go, maybe I'll go out, maybe I'll go out later. Esa es una buena práctica y después decimos 3 veces. Maybe I'll go out later. Maybe I'll go out later. Maybe I'll go out later. La práctica hacia el maestro. Maybe I'll go and make myself something to eat. Maybe I'll go and make myself something to eat. Maybe I'll go and make myself something to eat. ¿Ok? Probably, maybe. Estas palabras tienen el mismo significado, pero no el mismo uso. Probably, de posibilidad, y maybe es de posibilidad también, pero para esto vamos a aprender muchos ejemplos que al momento pues no vamos a hablar mucho de la gramática, pero casi son similares. Vamos a decir que son sinónimas, pero no homónimas, ¿ok? Ahora vamos con el number, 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 a number, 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 number. What is your number? What is your number? What is your, what is your number? What is your number? Number, number. What is your number? Oh, what's your phone number? What's your phone number? What's your phone number? Public, public. Rebel, rebel, rebel. Describe, describe. Describe your hometown. Bueno, vamos a continuar con la siguiente diapositiva en la cual voy a mostrar otra de las palabras que vamos a aprender con la B. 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 Describe. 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 I know, yo sé que para los hispanos nos cuesta mucho trabajo, primero que nada porque tenemos una B larga al final, no se dice la última letra, por eso se hace larga la I, y la B es labial, entonces tenemos que terminar la palabra cerrando los labios y decimos describe, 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 ¿ok? Muy importante eso, practicarlo. Y seguimos con la siguiente. Aquí tenemos un enunciado con la palabra. Describe your hometown. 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 ¿Ok? Hometown. ¿Ok? Bueno, ahora tenemos Super B. Super B. Super B. Super B. Es una persona que siempre saca buenas calificaciones y son excelentes. Le llamamos Super B. ¿Ok? Aquí tenemos, cuando alguien vive, aquí tenemos las dos veces. Cuesta un poquito de trabajo decirlo, pero bueno, vamos a tratar. Suburbs. Suburbs. Burbs. Suburbs. Suburb. The suburb is a super B. The suburb is super B. The suburb is super B. The suburb is super B. Tube, cube, tube, cube,
tube, cube. Aquí tenemos otro ejemplo. Las dos palabras terminan en una E, la cual le vamos a llamar silent o silenciosa. Se escribe pero no se dice y como se remueve esta letra, automáticamente la vocal anterior se convierte en una vocal larga. Entonces por eso tenemos que decir tube, cube, tube, tube, cube, tube, cube, tube, cube, tube, cube. Ajá. Ahora sí, la B silenciosa. Aquí, como vamos a ver en estas dos palabras, no se dice la B. Solo decimos bomb, tum, bomb, tum, bomb, tum. ¿Ok? Bomb, comb, tum, lamb, climb, depth. Bomb, tum, lamb, climb, depth. ¿Ok? Ahora tenemos aquí unos enunciados en los cuales vamos a practicar la B. Big Ben was built before my birthday. Big Ben was built before my birthday. Big Ben was built before my birthday. It's not was, it's was. Was built before my birthday. Big Ben was built before my birthday. Wow, esta es una rima que utilizamos mucho los maestros de inglés. Siempre la utilizamos. Betty Butter had some butter, but she said this butter's bitter. If I bake this bitter butter, I would make my butter bitter, but a bit of better butter that would make my butter better. ¿Verdad? Es una rima. Parece un trabalenguas, pero practicando se puede. Seguimos. Práctica 3. The big bad bone went boom, boom, boom. Where is the silent letter? Bueno, ahora vamos a ver en qué palabra de estas tiene la B silenciosa. Así es. Boom. Es la única que tiene la letra silenciosa. A ver, ¿cuántas B silenciosas ven en este enunciado? Ben built a big bone, but he was dumb, so when he climbed over the tomb, he blew up. Ok, y encontraron una. Si es cierto, en el segundo enunciado tenemos bomb, dumb, ajá, climbed, ajá, tomb, ajá, muy bien. Y así es como damos por terminada nuestra sesión con la letra labial en inglés. Espero que estudien, que practiquen y nos veremos en la próxima sesión. Hasta la vista, hasta luego y cuídense mucho.